Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Bormaye Rohingyar uore goijjé dé zulum átái niyolaibolla banaiyé dé UN or dhaiyot mutayin goijjé nuwa chairman. Háñsuratar Mog kerani Rohingya zagar horonso kobza gorí rakér ar juan fuaindóre elzam der bura hamot. Indiyar MP ókkole perecani gorér Kacmiror Rohingya refugee ókkolor babote. Indonesiat asé dé Rohingya ókkolor halot. Bidecor hóboror surhí. Siriyat emdadi modot ókkol foóñsaibolla duk óiye UN ottún. Sukór faní aiyé dé ges mari zohóm goijjé Al Aksa mosjidot wafes óiye dé Folostini ókkolore. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Bormar fóuj ókkole Rohingya koumor uore goijjé dé zulum ókkolor hákikot tuaibálla UN or torfóttu banaiyé dé dhaiyor zimmadar hísafe foila cúrut Indiyar Supreme Court or maiyafua boro ukil Indiyar Jaisingore mokoror goijjíl. Zibá ek mikká thani hoibó dé híyan buzí fari, híbar zagat Indonesiar furan boro ukil Marzuki Darusmanore mokoror goijjé buli gelde hailla UN insani hókor dhaiyor president Joaquin Alexander e Genevar headquarter or boyannama gánot hoiyé. Indonesiar furan boro ukil Marzuki Darusmane yar age Uttor Koriyar insani hókor tahkik goijjíl dé ekzon hásti dé híyan zana giyé. Mondur Háñsuratar Mog kerani Sowainge aijja 5 bosór foijjonto Karaingottú aiyé dé Rohingyar zagar horonso ókkol zagar girós ókkolor átot nodiyóre nize kobza gorí raké, maincé horonso lagile tuáñrar horonsot kerfet asé buli hoi firai de. Zodi honikkiye honókkan mosibotot fori horonsolla becá-becí mojbur goré dé óile ekkán horonsot 30,000 ottún 50,000 thiañ foijjonto dui lo. Zagar horonso ókkol Mog keranir átot rakí don gán ekkán siyon polisi, ziyánot Rohingya ókkolottún zobin hárai matát hát di hañda fore dé surot óit fare buli elakattún maincé hoiyé. Fara híyanor zimmadar adde tebbe ókkole yó gura gara gorib fuain ókkolore noiya bura elzam di becá-becí thiañ hádde zanai giyé. Indiyar Jammu adde Kacmiror Ladakh elakat ze Rohingya refugee ókkol asé hítarar bocotir amonor babote bicí perecanit asé buli Indiyar parliamentor MP ókkole awaz diyé. Rajya Sabha siyasi partir nomaindar ar reporter Swapan Dasguptaye parliamentot hotá cúru óite noóite ei perecanir awazúa tuillé buli Indiyar online hóbor ekkanottún zana giyé. Jammu ar Kacmiror hókumotor list motafek Jammut tokriban 5,700 Rohingya refugee asé ar Ladakhot 7,664ot asé. UNHCR or report motafek fura Indiyat 14,000 Rohingya asé, lekin Indiyar gorgua uzuror report motafek 40,000 asé dé zanai giyé. Nizor wotonot Rohingya ókkolore hók nodonor zoriya Rohingya ókkol dec sári dec bidec ói giyé goi dé, héçe bútottún kessú Rohingya ókkol Indonesiat asé dé hítarar hálotor babote zanibólla Indonesiat táke dé Rohingya bái ekzon loi Ar Visionottún sual juab goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, Ar Visionor fúañti thaim doódde híyanolla tuáñre cúkuriya gorá zar. Cúrur mazé tuáñr forisogan doóna, tuáñr nam ar ehón hoçé tágor. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. One dase mottú kessú sual zuab goríyoré aiyódde, yíanor uore bicí bicí cúkuriya, ar Ar Visionor bicí bicí cúkuriya. Toi mor nam óilde B.A. Cófiulla, aññí ehón así de zaga yíanor nam óilde Indonesia, Surabaya. Ji, Indonesiar mazé ehón hodún anik Rohingya asé, ar hítara hon hálotot mazé asé ehón Indonesiat, tará ham horos gorí farer né, náki nofarer? Ji, hás gorí ó bái, onor becá bicí cúkuriya. One dase Indonesiar mazé asé de añára Rohingya bái beradar ókkol ar fordanocin nekkar maa bóinain ókkolor kúc hóbororé zanilódde yíanor uore becá bicí cúkuriya onor. Tóile Indonesiar mazé Rohingya refugee asé de 826 zon, 826 zon asé de héçe bútottún 2010 óite ehón 2017 Julair 27 tarík foijjonto e Rohingya bicí perecanor hálotot, e decór mazé goórmentor ezazot nái de, e decór mazé ham horos goríbar, dinor 9:30 mazé uggúa kompiutaror mazé tip diya foré, raitor 9:30 mazé uggúa tip diya foré. Eçé UNHCR or community house hoiyóre zaga hoddinor mazé refugee ókkolóre raikké. Tóile héra hoódde IDP camp zendiki ziyólhánar bútore raká hoódde héndilla. Dinor báre honikka zaile binna 9:30 baze uggúa tip diya foré kompiutarot. Rati uggúa 9:30 baze arekbar tip diya foré. Tóile eré thaim mazé asé de yíanor oinno baáre zaile ódode wafes aái zagói foré. Tóile e decór goórmentor ezazot nái, ar dase UN or, IOM or honókkan ezazot nái ham horos goríbolla. Tóile e Indonesiar mazé asé de Rohingya un bicí perecan hálotor mazé, hoibár címa sára boicór mani. Bormar goórmente Arkanor zobinottún behosóri hókkan, Rohingyar hókkanoré harí loi, but loi, baijja baijja doriyat tulí di, bicí manúic doriyat mori giyé, ar hodún manúic báñgi gorí Indonesia, Malaysia eré foóñiccé giyé. Tóile éçe bútottún Indonesiar mazé foóñsi baade, Indonesiar goórmente Rohingyar refugee ókkolóre zaga di raikké. Tóile Indonesiar goórmente añára Rohingya, fura Indonesiat asé de Rohingyar torfóttu Indonesiar goórmentor bicí bicí cúkuriya gorí. E cúkuriya yían añára kiyamot bór foórai no faijjúm. Tóile héndilla UNHCR e, UN or kaád diyóre raikké, IOM e kissú hána kura modot goré, cúkuriya. Ze tará ítara modot goré de modot íba loi ek mácolla de 15 dinor dór naza. Tóile e manúicgún Indonesiar mazé asé de Rohingya un bicí perecan hálotot, eré honókkan ham horos goríbolla Indonesiar goórmentor hátor mazé Rohingya refugee ókkol aziya 7 bosór, 5 bosór, aró 4 bosór ói zargói. Duniyar mazé zedún koum asé, koum beggúnottún nizor decór nizor hókkan asé. Tóile añára Arkanor zobinor bútore accílam de hodún Rohingya hókdar. Bormar goórmente añáráre political propaganda, tóile endilla dóilla bodóilla banauti gorí añárar hókkanoré harí loi, añáráre nizor decóttun nalai di, aziya Indonesiar goórmentor hátor mazé así, tóile añára e decór mazé ham horos gorí no faridde óile, ettónottú ettónot zaiyó no faridde óile, añárar bafma Arkanor zobinot 2012 mazé uggúa Arkanor zobinor bútore Bormar goórmente genocide goijjé. Híbare success lagatar mazé rakí 2016 Oktobaror 9 taríkor mazé 2012 mazé goijjé de yáttu baró dobos gorí goijjé genocide. Tóile Rohingyar hókkoré no di, behosúri Rohingyar honcongo ókkolóre endilla gorí marer. Tóile héro cánti nái, héro nizor hókkanoré no der. Raitta góror mazé gúm zaile héntu dóri loi zargói. Bazarot zaile héçeó marer, daktarhánat zaile héçeó mari féler. Góror mazé gúm zaile héntu dóri loi zai marer. Rasta uore gile héçe marer, mas saitó zaile héçe marer. Tóile héro añára wafes nizor decóttu wafes zai no faridde óile. Tóile e decór mazé añáráre raikké, e decór Indonesiar mazé táki zudi añára e decór mazé honókkan azadir sáte solafira gorí no faridde óile, añára Indonesiar mazé así de Rohingya refugee ókkol ham horos gorí no faridde óile, elóm hásil gorí no faridde óile, tóile añárar ekkán muúmor ekkán zindigi asé. Zindigi yían endilla mazé zudi zargói dóile, Hoçé ma, hoçé baf, hoçé zi, hoçé biya cádi, hoçé elóm hásil gorá. Toi yíanolla bóliyoré añára hás gorí duniyar goórmenottún ar human right ottún añára Rohingya refugee Indonesiat asé de ín, añárar muúmor zindigi yían cúndor óde héndilla añára ekkán modot sair hom thaimor bútore. Oinno decór refugee-lla bóliyoré zendilla mouka asé, 1 bosór, 2 bosóror bútore oinno third country-r mazé asé loizaiyóre taráre dec dir. Añára Rohingya refugee hodún wafes añáráre Arkanor zobinor mazé zodi wafes di no farer dóile, e decór mazé añára ham foros gorí no farir dóile, añárar ekkán muúmor zindigi asé de yían endilla zoli zongói, só yíanolla bóli e decór mazé añáráre ham foros gorí no farir dóile, nizor Arkanor zobinottú wafes di no farir dóile, añára duniyarttú modot saidde óndolla, duniyar goórmenottún, ICN-ottún, human right-ottún, añárar ekkán future life asé, life añárar zindigi yían cúndor óde héndilla añárar asé, modot sair oinno decór refugee zendilla oinno ekkán dec loizai, endilla US, America, Australia, Canada, New Zealand, endilla Ireland, endilla añárar ekkán mani muúmor zindigi yían cúndor óde héndilla ekkán añáráre zodi dec de, añárar muúmor zindigi yían cúndor óibo, añárar biya cádi, elóm hásil gorá, añárar baf ma fuaindor. Ji, cúkuriya. Toi héndilla óile ehón 800-or uore Rohingya asé bóli hoór, hér bútore family yó asé ar ekela yó asé. Toi ehón hókumote hítarare UNHCR-or card loi tákibolla sirif ejazot diyé, ar ham goríbolla honó ejazot no der bóli hoór. Héndilla zodi ódde óile, ziín modot goré NGO-ttú, híin loi aró tarattú macót mazé, macót no kula hén hoilé, ar manúic iíne keéngorí aró, keéngorí sole? Itarattú náki oinno mikkáttú modot fa náki uwacca táka foré? E decór mazé UNHCR-or card diyóre raikké de e Rohingya refugee hoó de uún e decór goórmentor bilkúl ezazot nái. Ar mesal, Indonesia, Surabaya, UNHCR community house-or mazé raikké, community house hoó de íba de asé ódode IDC camp-or dóil. Raitor 9:30 baze uggúa computer-or mazé thip diya foré, beinna uggúa 9:30 baze thip diya foré. Tóile eçé ek mace ekbar IOM aiyóre thiañ modot gorí Indonesiar 12.5 lak. Toi Indonesiar 12.5 lak thiañ refugee-re modot goré de híba ek mac furailé, ek macor mazé eke 31 tarikká mac, eke 30 tarikká mac. Ek mac bútore thiañ íba no de. Eke 40 din, eke dui hom 40 din ó thiañ íba dite. Tóile e manúic únottún e thiañ íba loiyóre no kula, no kulaiyóre kessú thaimor mazé uwacca táka foré, ar kessú thaimor mazé endilla honó uggúa egana guccí faijja, oijja zodi honó decór baáre zodi asé dóile, híbattún aros gorí, aññí honó din thiañ foicá failé tuáñre wafes fúñzi félaiyum, aññí beusílar mazé fori giyói, thiañ foicá hamai no farir, nizor baf maré húc kobor loi no farir. Tóile ere nize uggúa bazu kina foredde óile fañs ottó nomásore adai goríte nomás mukurut no fán, uggúa hár lamba bazu, uggúa lamba fen loite Indonesiar 5 lak aró 4 lak thiañ zorurot. Tóile ek macor mazé nize yó háile, nize hoós sóre loile, tóile kessú nizor egana guccí asé hoi, internet kinile, mobailor card kinile, tóile iín loiyóre muckilatot fori zagói, manúic hañda fiça mari uwacca táke. Uwacca tákileó rungor bútore neli neli, rungor bútore de asé neçi neçi hañda fiça mari táke. Allattún fañs ottó nomásor mazé, Allar hañsé hañdi hañdi sogór faní félaiyóre, añárar muúmor zindigi yíanor Allah tui añáráre modot gor. Añárar Rohingya Arkanor zobinot maa baf táki goi, ere Bormar gormene behusuri Rohingya ókkolore marir. Tóile añára Bormar gormenor decóttu nalai di oinno ekkán decór mazé aiyóre sára loiyóre táki. Indonesiar gormene añáráre raikké, Indonesiar gormenor cúkuriya gorí. Añárar ekkán muúmor zindigi asé, yíanoré cúndor óde héndilla gorí añára ham foros gorí nizor baf maa egana gucír húc kobor loi fari fán. Rohingya gorib dukká miskin ókkolor kúckobor ókkol loi fari fán, ó Allah, tui añáráre modot gossó na, hoiyóre Allar hañsé hañdi hañdi Kuran Córif talawot gorí gorí, tosbí sára zofi zofi, rungor bútore góli manúic zone no deké fán, en hoi hañda fiçar mazé tákiyóre, uwácca táka foré de bicí asé. Kintu uwácca tákileu ar uggúa báiyor muúntu zaiyóre uwácca táki de hotá no hoó. Kiyólla? Córmo iza fori giyói. Hé tarare process goríyóre, resettlement process to third country mazé tarare loi za. Añára Rohingya refugee unore honókkan modot no gorér, serof añára perecán halotot. Ji, híyar baade ehón ziín onorá eçe 800 lóti Rohingya asó buli hoór, itarare onorá beggúlunore híyot ki endilla gorí aró rakí dibar héndilla plan, ar naki hókumotottú ar oinno honó planning asé? Ar noóile UNHCR e ki onoráre oinno ekkán country mazé resettle goríbolla honó planning gorér, naki ódode hé duror mazé buwa gorí raikké? Indonesia mazé Rohingya refugee ezzat asé to noó. Héndilla mesalottún aññí así de Indonesia Surabaya UNHCR or community house or mazé galeban 280 zon lóti refugee ókkol asé. Héçe bútottu Afganistanor asé, Irani asé, Pakistani asé, Somaliar asé, Sudanor asé, Myanmar asé, héndilla Sri Lankar asé. Héçe bútottu oinno decór refugee zun asé, hétaralla 1 bosór, 2 bosór. Hítaralla US, America, Canada, Australia, taralla process. Añár fúañti aiccé de manúic, añár ek visar mazé táikke de manúic iín America, Australia mazé foóñiccé goi. Tóile e decór mazé asé de refugee éçe bútottún UNHCR e bec kom goríyóre process goré. Afganistanore loi zagói, Sudanore loi zagói, Somaliare loi zagói. Toi Rohingya refugee unor hálot añára nize baze UNHCR ore beci gorí hoiyí, galeban 500 lóti nize baze lekíyore letter UNHCR or añára Surabaya community house or mazé asé de eçé, aññí nize baze cóula lekí lefafa bóri di Indonesia rajdán Jakarta mazé loi zaiyóre de. Héndilla aññí email loi eriyó 200 or uore email di, añárar email or hítara wafes juab no de, reply no goré. Tóile UN ore hoilé, tuáñrare honó dece no lodde, en hoó, héndilla medanor mazé UNHCR or officer zibá niki Mister Aridi, híba yó tuáñrare honó dece no lor buli hoiyóre asé, Indonesia medanor mazé kissú Rohingya refugee ókkolore hoiyé. Tóile añára ze zagar mazé así, héçe añárar fisóttu aiccé de manúic inore 2 bosór, 1 bosór udda e community house or mazé no raké, America, Australia mazé loi giyé goi. Añára ze Rohingya refugee ókkol así, inore tuáñra sobor goró, tuáñrare oinno ekkán decór mazé diyum, yiáno no hoó. Toi héndilla no hoónor zoriya Indonesiar Surabaya Laoka immigration or office or mazé aññí nize baze zai, sairgán aññí cóula di. Ekkán Indonesiar government, Indonesiar president Jokowi r hañsé dibolla, ar asé Indonesiar Laoka immigration or hañsé tinnán letter, tinnán computer leká, ekkán mor nizor átor holomor leká, zibá Surabayar tinnán tonor boro immigration híbar muúntu lekíyore di. Toi iín beggún loi baade immigration e more nize baze juab de dóndola. Hín dase tuáñra UN ore hoó. Tóile añára UN ore hoiyí, UN añárare honókkan juab no de. Hén hoiyírar hodé IOM ore hoó, IOM ore hoiyírar IOM e juab de de, íin añárar ham no, UNHCR or. UNHCR ore hoilé tuáñrare oinno dece no lor, en hoó, tuáñrar, añárar ki hóbor en hoilé, añárar uottú honókkan hóbor no hoó en hoi, oinno decór refugee re zendilla gorí ijjot kodor goré UNHCR e ar IOM e. Rohingya refugee honókkan zodi hotá ítarar hañsé zaiyóre hoilé, ítara añárar hotáre fúni baade uddá no fúne fún gorí táke añárare dase. Indonesia mazé asé de Rohingya refugee inore UNHCR e hotá no hoó de, tuáñra sobor goró, tuáñralla oinno ekkán decór mazé dibo, eke oinno decór mazé zodi no de dóile, tuáñra Myanmar Arakan State or mazé wafes loi zai dibo. E hotá no hoó. Tóile no hoónor mazé añárattún 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór ói giyé goi. Añárar ekkán mumot zindigi asé, biya cádi, elóm hásil gora, nizor bafmar húc hóbor lowa, nizor sodori bebsa, iínolla buli añára báfi, UNHCR ore beci gorí hoói, UNHCR e fúni, tuáñrar hóbor uottú honókkan no aiyé hoó. Ar beci hoilé tuáñrare honókkan decór mazé no lor, en hoó. Tóile no hoónor baade guzori giyé de thaimor mazé Indonesiar gobormentor, Indonesiar razar hañsé añára dorhás di feçáiyi, kintu honókkan juab no fai. Yar fore Indonesiar mazé zibá Surabaya tinnán thaunor, ekke sairgán thaunor boro, Laoka immigration-or boro, hére nize baze aññí zaiyóre sairgán lethár di, tinnán kompiutaror, ekkán átor leká. Hétara more ín beggún loi baade juab dedde more hondilla, tuáñra UN ore hoó. Te aññí juab didde immigration ore, añára UN ore zeddúr gorí hoór eddúr gorí hoiyí, añárare honókkan juab no dir. Hóde IOM ore hoó, IOM ore hoiyí, hóde yar age hoilé yó, ehón arebbar zaiyóre hoó. En hoói baade aññí arebbar immigration ottún juab loi, UNHCR ore di, IOM ore di, tará añárare honókkan juab no de. Añára Indonesiar mazé así de Rohingya endilla hálotot, añárar hotáre no fúne. Oinno decór refugee ziín asé, hítaralla buli hár thaimor mazé asé mouka, chance, America, Australia, hétarare process goríyore, resettlement process to third country mazé tarare loiya. Añára Rohingya refugee unore honókkan modot no gorér, serof añára perecán hálotot. Ítarare añára hoilé, añárare tuáñra ki eçé rakí diba? Náki añára Myanmar Rohingya refugee re wafes ki Myanmar Arakan State or mazé loiza diba de? Náki oinno decór refugee re zendilla goríyore loizor goi héndilla ki añárare loiza diba de? En hoóiyore sual goillé ítara añárare honókkan juab no de. Zibá Surabaya UNHCR community house or officer asé zimmadar, híbaye juab hondilla de hoilé añárare honókkan uottú no hoó, añárattú honókkan tuáñrare juab dibar nái. Tuáñrar ki hálot? Añára perecán hálotot oinno decór refugee lla zendilla ekkán chance asé, añáralla kalla chance yián nái, en hoilé yián añára hoi no fari, en hoó. Toi añárare e decór mazé yó ham goros goríballa ezazot no táke dóile, añárare Arakan State or mazé wafes no de dóile, oinno decór refugee re zendilla ekkán oinno decór mazé loizaiyóre dec der, endilla no de dóile, e decór mazé añára zudi endilla hañda fiçar mazé nizor bafma Ruáingar húc hóbor loi no farir dóile, elóm hásil gorí no farir dóile, nizor biya cádi gorí no farir dóile, tóile duniyar mazé zudún koum asé, ére beggúnottún human right hóde nationality right asé. Añára Rohingya refugee iín honókkan añáralla muúmor future life cúndor óibo endilla ekkán añára no dekír. Yiánolla buli añára Indonesia mazé así de Rohingya refugee, Indonesia rajdán Jakarta, Medan, Surabaya, Makassar, Pekanbaru. E zaga yiánor mazé Rohingya refugee bicí perecán hálotot, hoibár címa sára bocór mani, zeén naki Memanenge Arakan State or mazé Rohingya refugee, Rohingya ókkolore Bormar government e zendilla goríyore genocide gorér, héndilla Indonesia mazé ó ódode añárare IDP camp or mazé ziín UNHCR community house rakí, ódode IDP camp ziyól hánar dóil. Tóile eçé yó ódode añárare genocide goré fán. Genocide goré fán no dóile onora só, tamam duniyar Rohingya ye só, e decór mazé ham forosó gorí no faillé, thiañ de di íba yó no kulailé, wacca táka forer dóile, hoó suore kini no farer dóile, Arakanor zominot asé de Rohingya bái beradar ókkolor húc hóbor loi no farer dóile. Tóile ekkán muúmor zindigi asé yián, biya cádi gorí no faillé, elóm hásil gorí no faillé, azadi sáte ettónot tettónot zai no farer dóile, tóile ódode e Rohingya refugee unor zindigi Bormar government e zendilla goríyore kotol gorér, ere yíanolla kotol gorér. Ji, híyar baade ehón ziín onora eçé 800 lóti Rohingya asó buli hoór, Itaráre onorá beggúnoré híyot ki endilla gorí aró rakí dibar héndilla plan, ar naki hókumotóttu ar oinno honó planin asé? Ar noóile UNHCR e ki onoráre oinno ekkán country mazé resettle goríbolla honó planning gorér, naki ódode hé duror mazé buwa gorí raikké? Tóile Indonesia Rohingya refugee unor hálotore zaniyóre añára Rohingyar siyasotdar akol buddí ola ókkol, ziín niki United Nation or mazé ham gorér, héndilla Bloc President Mister Tun Khin sáb UK ttún, héndilla Rohingyar akol buddí ola, demak ola murubbi ókkole, bái beradar ókkole zodi Indonesiar Rohingyalla zodi ekkán kucíc gorédde óile, ettefak loiyóre, Indonesiat asé de Rohingya unolla ekkán mouka óibo, muúmor zindigi yián cúndor óibo de endilla. Añára Rohingyar zimmadar lidar ókkole zodi Indonesiar mazé hodún Rohingya ókkol aziya 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór foijjonto duk far, tóile e decor mazé ham forosó gorí no farir, elóm hásil gorí no farir, biya cádi gorí no farir, memanainge Arkan State ot wafese no der. Tóile Rohingya siyasotdar ókkole zodi Rohingya Human Right ottún, United Nation ottún modot saát dóile, Indonesiar mazé asé de Rohingya un beci perecan hálotot, e manúic gunor oinno decor refugee re zendilla ekkán endilla resettlement process to third country mazé loi zaire dec di, héndilla zodi añára Rohingya lidar ókkol, murubbi ókkole zodi kucíc gorédde óile, Indonesiat asé de Rohingya unor kessú muúmolla buli cúndor óibo de yián añára dekír. Rohingya lidar ókkole, zimmadar ókkole, Rohingyar organization ókkole, Rohingya international community ókkole zodi kucíc gorédde óile, hámaka Indonesiat asé de Rohingya refugee ókkolor muúmor zindigi yián cúndor óibo de yián, Rohingya bái beradar ókkolor kucíc loi, kudurote la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullar modot loi, muúmor zindigi yián cúndor óibo buliyóre añára Indonesiat asé de Rohingya ókkole acá gorír. Ji, ji, te héndilla óile tuáñr hotá mozin zin Indonesiar mazé Rohingya ókkol asé, itarar mustokbololla honó ekkán rasta dahá no zar. Hókumotor hoilé UN ore bazai der buli hoór, UN e hoilé to oinno decor no lor buli hoór, IOM ore hoilé itara yián añárar ham no buli hoór, en hoiyaré tara delay gorí féle de yián buzá zar onorar hotáttu. Te aijja hás gorí ziba onar visionor mazé hotá interview diyó, inore añárar zin koumor báfedde añárar activist ókkol asé, hítara acá gorí onor hotá in fúnibo, in fúni aró hítara ekkán yiánor uore báfi zaibo de híyan añára ummid gorír. Hás gorí Indonesiar mazé báiyain aijja hóbor sára fori roiyé 5 bosór, 7 bosór, 4 bosór. To itarar ekkán honó ekkán rasta kúlibolla añárar zin lidar ókkol bar kúla asé, zin koumolla báfedde asé, itara ekkán yiánor uore fikir goríbo de híyan añára, añárar lidar, añárar activist ókkolottu ummid gorír. Híyar baade ehón to Indonesiar mazé de Rohingya asé, hítarar hálotore, hítarar perecanir hálotore buzái diyó. To ehón tuáñrar hálot yiánore bodolibolla zin añárar activist asé, zin añárar lidar asé, decor baáre koumor fikir gorédde, itarar zoriya kessú ói faribó de híyan asé né? Ar zodi héndilla kessú ói faribó de óile yián ki ói faribó? Ítara ki goillé tuáñrar ham yiánor mazé kessú hóñcai aibó, ar tuáñralla ekkán arekkán decót resettle óibar honó ekkán process bonibar mouka óibo. Yián héndilla ki ham goillé ói aibó de yián ekkán, yián tuáñrttu zodi idea táke hoilé yián buzái do na. Añárar Rohingyar zimmadar activist ókkole, Rohingya international community ókkole, organization ókkole, e Rohingya Indonesiar mazé asé de refugee unolla buliyóre, oinno United Nation, UNHCR head office Geneva, Switzerland ore, héndilla UN or head office ókkolore zodi añárar activist murubbi ókkole zodi kucíc gorédde óile e manúic gunore wafes memanainge Arkan State or mazé zodi foóñsai diyóre Rohingyar hók hánore loi do, hén zodi gorí di faitto hoódde óile yiánore gorí di. Ar zodi ke Myanmar Arkan State or mazé Rohingyar citizenship right zodi loi di no faro de óile, E Indonesia mara asé de Rohingya refugee unore, oinno decór koum refugee re zendilla loi zaiyóre, héndilla United Nation zin US, America, Australia, Canada, New Zealand, Ireland mara loi zaiyóre, dec der, héndilla refugee unorulla dec di faille, hétarare modot goríle mumor zindigi cúndor óde, héndilla zodi añára Rohingya murubbi ókkole, activist ókkol, organization ókkol, international community ókkole zodi kucíc goré de óile, 100% asé mumor zindigi Allar modot loi, Rohingya murubbi ókkolor kucíc loiyóre de asé, mumor zindigi cúndor óibo buliyóre añára Indonesiat asé de Rohingya ókkolore acá gorír. Ji, ji. Toi tuñí ziyán Rohingyar bafe de hítara de siyasotdar ókkolore ziyán aros goijjó, acá gorí hítara tuáñr hotáre fúni aró tuáñrar mamala yíanolla kessú bafi zaibo de híyan añára ummid gorír. Te híyar baade arekkán sual óilde, yar bútore Indonesiar Makassat asé de kessú Rohingya ókkole uggwá demonstration goijjé de dahá giyé. Toi hítara demonstration híbar mazé ítara Indonesiar fulis de, fulis loi aró kessú ítarar bútore uggwá anbon óiye de dahá giyé, híbar mazé ítara kessú Rohingya ókkol arrest goijjé de yó dahá giyé. Toi híyan kiyólla óiye de ar híyan hoddúr óiye de híyan ekkán gorí buzái do na. Ji, one de asé, aró baró de asé, Indonesia, Makassar mare, añára Rohingya refugee ókkol demonstration óiye de, yíanor mare kessú Rohingyare Indonesiar fulice aiyóre dóri loi giyé de, yíanor hús hóbor one zainto sódde, yíanor uore de asé, beca beci cúkuriya. Tóile Indonesia Makassar mare asé de Rohingya refugee ókkole demonstration goijjé de híbar mare aiyóre Indonesiar fulic immigration ókkole manúic ókkolore dóri loi giyé de, keén hoiyóre dóri loi giyé hoilé, Indonesiar governmentor kanunor hálaf tuáñra zibá demonstration gorór, híba de asé Indonesiar governmentor kanunor mare de asé refugee ókkole demonstration gorí no fare. Hén hoiyóre de asé 18 zon Rohingya refugee re dóri loi giyói, loi zai baade 20 minit baade hétarare de asé wafes eri di félaiye de yían refugee ókkolottún de asé hóbor faa giyé. Toi eri dibar somot mare muntu aiyé de time mare tuáñra de asé endilla demonstration no goijjó, hén hoiyóre de asé ítarare aros goijjé. Toi añára Rohingya refugee ókkole immigration fulic ókkolore sual gorí de hondilla, añára Indonesia mare 7 bosór, 6 bosór, 5 bosór ói giyé goi añárattún. Tóile añára elóm hásil gorí no faillé, añára e decót ham foros gorí no faillé, wafes añárar Arkanor zobinottú zai no faillé, to añárar ekkán mumor zindigi asé, yían cúndor óibolla añára UN-ottún de asé, Indonesia government-ottú añára modot saidde, yíanolla añára demonstration goijjí de. Tóile añára fúañti ere oinno decór refugee ókkol asé de hítarare 2 bosór rakí baade oinno ekkán third country mare endilla US, America, Australia, New Zealand, Canada, endilla decór mare loi zaiyóre dec dir. Añára Rohingya ókkolore no der, añárare honó ekkán juab no der de, yíanolla añára modot saidde ar demonstration goijjí de hoiyé. Hén hoiyóre ar fulice ítarare juab dedde ói, tuáñralla de asé añára UN loiyóre kessú hotá hoiyóre e de asé mocuwara goríyum, yían añára UN loiyóre de asé dol óiyum, ítara añárare ki hoó sai, tuáñrare UN loi de asé, fulic loiyóre aiyédde, cómbare tuáñrare añára kessú hotá hoiyum, hén hoiyóre de asé hoiyé de yían, añára Indonesia Makassar asé de Rohingya refugee torfóttún e hóbor gán zana giyé. Onora Arvisionor beca beci cúkuriya, añára Indonesia mare asé de fura Rohingya refugee ókkolor hálotore de asé zani loiyóre duniyar kunar mare foóñiccé de Rohingya bái beradar ókkol ar de asé duniya ICN ore kabakula damagari zanai dor, Rohingya Indonesiat asé de ítar perecan hálotore loiyóre de asé duniyar Arvisionor hóborore loiyóre fec goródde yíanor uore hás gorí añára Indonesiar Rohingyar torfóttún beca beci cúkuriya. Ar de asé añára Rohingya activist organization ókkol, international community ókkol, Rohingyar koumor zimmadarire adai goródde Rohingya siyasotdar leader ókkolore hás gorí añára Indonesiat asé de Rohingyar torfóttún aros gorá zadde, hañdi hañdi onorare dorhás gorídde, añára Indonesiat asé de Rohingya refugee unor oinno government ore hoi, United Nation ore hoi, ICN ore hoi, añára Indonesiat asé de Rohingya refugee un mumor zindigi yían cúndor óde héndilla gorí oinno decór refugee re zendilla ekkán third country mare loi zaiyóre dec di, héndilla de asé añárare modot goríbolla hon time mare onorar hañsé dorhás gorá zar. Añárar dorhás gánore onora kobul goríyore de asé, añárare dorhás musallik de asé onora kucíc gorí zaiba buliyóre añára acá goijjum. Ji, toi tuáñre arek moto cúkuriya gorá zar, Arvisionor fúañti time diyó de híyanolla. Bidecór hóbor. Siriyat kobza gorí raikké dé zaga ókkolot UN ottu emdadi modot ókkol foóñsaibolla muckil óiye dé híyanolla. Fottí zonor hañsé foóñsite muckil ói. E macot sirif kessú maincór hañsé emdad foóñsai faijjé bóli UN or emdadi modot goré dé senior official ekzone gelda háilla hoiyé. E macot sirif ek háftar bútore foóñsi fare dé elaka hínot 1,20,000 foijjonto maincóre modot gorí faijjé bóli emdadi modotor Assistant Secretary General Ursula Menglu-re Jordan ottún UN Security Council ot video message di ferai hoiyé. Zaga hínot foóñsi no fare dé híyanolla Mister Ursulaye Siriyar hókumot hátiyar dóriya dháiyat dé larái goríya ókkolore hosúri der. Al Aksa mosjidor babote Israil adde Folostinor mazé gelde dui háfta lóti hoijja soledde híbat gelda háilla Israile tarár saman adde security fóuj ókkol homai félai baade dui háfta baade gelda háilla foóila bar Folostini ókkol Al Aksat giyé dé hítarare címa theloiya Israili fóuj ókkole sukor faní aiyé dé ges mari cótor uore Folostini ókkolore zohóm goijjé. Ebarot óiye dé mamalat zendilla gorí manúic ói zaiyé, héndilla yar age honó ottót no deké bóli Kudsot táke dé Raid Salaye midiyat hoiyé. Ar Vision or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.